أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Sesudah pengarang kitab selesai membicarakan sifat 20 dari wujud sampai mutakallimun, maka sidin menambah tentang masalah sifat yang 20 itu, enam di antaranya yang mempunyai ta'alluq, yaitu kudrat iradat, sama' basar, ilmu dan kalam. Arti daripada ta'alluq sifat yang enam ini yaitu menuntut ia akan kenyataan daripada yang dita'alluqinya itu, labih daripada berdiri sifat itu kepada zat. Maksudnya, sifat itu berdiri kepada zat menuntut akan pekerjaan lain. Kudrat berdiri kepada zat, iradat berdiri kepada zat, maka menghubungilah zat yang bersifat kudrat iradat itu kepada segala yang mungkin, mungkin terbahagi kepada dua, ma'dum dan maujud. Arti ma'dum yang tiada ada, arti maujud yang sudah ada. Apabila ta'alluq iradat kepada yang ma'dum, yang tidak ada, dikehendakinya ada, maka bekerjalah zat yang bersifat kudrat untuk mengadakan yang tiada ada itu. Apabila iradat menghendaki yang tiada ada itu tetap tiada ada, maka kudrat berlaku meniadaakannya selama-lama. Jadi, barang yang tiada menjadi ada atau yang tiada tetap tiada, di situ jelas ta'alluq daripada iradat dan kudrat Allah. Ta'alluqnya ini ta'tsir, jadi kada kawa dihalang-halangi, pasti jadi. Itu nama ta'tsir, arti ta'tsir itu jadi. Yang kedua, mungkin yang maujud. Apabila iradat menghendaki yang maujud itu menjadi tidak maujud lagi, maka kudrat berlaku menghilangakan yang ada itu. Dan apabila iradat itu menghendaki yang maujud itu tetap maujud, maka kudrat berlaku maadaakannya selama-lamanya. Jadi, ringkas kata, setiap yang tiada ada dan yang ada itu semua adalah hasil daripada ta'tsir kudrat iradat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebagai amalannya, kita kembali yang dahulu, Apabila contoh orang yang berpangkat, orang kaya, orang berilmu, orang keturunan mulia, itu semuanya sudah ta'alluq kudrat iradat terjadi kepada diri orang itu. Dan dia harus tahu bahwa kudrat iradat bisa merubah yang berpangkat menjadi orang yang biasa, yang kaya menjadi susah dan miskin, yang berilmu menjadi jahil atau gilaan, yang turunan mulia menjadi putus keturunannya. Contoh putus keturunan seperti Kanaan dengan ayah kandungnya Nabi Nuh. Gara-gara si Kanaan ini dita'alluqi oleh kudrat iradat Allah, gawiannya jahat, kada menurut abahnya, maka diputus oleh Allah Ta'ala hubungan antara ayah dengan anaknya. Inilah ayat dalil bahwasanya nasab itu menjadi putus disebabkan gawian bersalah-salahan. Sama misalnya dengan warisan. Ada orang-orang nang ahli waris itu namanya didinding karena kada pekoleh lalu. Paham? Ada nang dindingnya hanya mengurangi pendapatan. Kembali kepada hijab nang hirman, artinya nang kada dapat lalu, yaitu seperti berlainan agama. Kalau abahnya Islam, anaknya kafir, mati abahnya nang kaya, anaknya nang kafir kada mawaris. Nah, di sinilah apabila nang anak itu kahada takwa, maka inya kada mawaris hasil ketakwaan abahnya. Diulangi, apabila anak seseorang yang takwa tidak berlaku takwa, si anak itu tidak mawaris ia akan hasil takwa abahnya. Kalau abahnya nang takwa itu urusan keduniaan kada mencari, datangan aja, si anak nang kada takwa ini walau bacari bausaha tetap susah hidupnya. Karena ia sudah menyalahi akan pekerjaan abahnya. Abahnya takwa, inya kada. Paham kah? Jadi putuslah hubungan anak dengan abah gara-gara si anak ini amalnya kada bagus. Adapun abahnya amalnya datu takwa kepada Allah, nyaman hidupnya. Anak si datu napa tak kaya lah. Kai. Anaknya si datu sekalinya susah hidupnya. Karena si kai ini kahada takwa. Nah, abah anak oleh si kai sama nasibnya dengan si kai, kada takwa jua, susah jua. Nah, buyutnya kenapa jadi sugih? Karena si buyut menuruti datu di pintangan takwa. Jadi diluncatinya abahnya lawan kainya susah. Nah, si buyut ini nang sugih. Karena si buyut tahu riwayat datuku takwa. Lalu inya berusaha dengan ilmu dan amal takwa, maka dapatnya warisan datunya tadi. Abahnya kada, kainya kada. Inna sirral abai la syakka yu'tahul banun bil jiddi fis salihati. Bahwasanya hasil daripada nini moyang dahulu turun kepada keturunan nang di bawah, asal nang di bawah ini bersungguh-sungguh takwa. Jadi itu aja dah. Apabila takwa mawaris, munnya kada takwa habis. Jangan mawaris, nasabnya aja sudah Tuhan nang mamutus. Parasainya aja nasab itu bahubung unda bin anu bin anu bin anu. Padahal ujar Tuhan, "Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Orang nang amalnya kada baik itu jangan bapadah taturunan nang saleh. Itu putus ayatnya, "Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Pahamlah? Coba, wa kana abuhuma saliha ay jadduhuma sabi' min jihatil um. Saliha. Dan adalah datunya nang katujuh sana itu salih dari jihat uma. Maka dibari Allah Ta'ala kakayaan. Kakayaan ini turun kepada nang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, kada mawaris. Tuhan kada mambukaakan harta nang tersembunyi di dalam rumah itu. Karena dari satu sampai enam turunannya ini kada takwa. Adapun turunan nang katujuh, di sini nang takwa, inya tahu manakib daripada datu nang katujuh itu, diturutinya manakib itu, maka inya nang mawarisnya. Badua dangsanak. Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzun lahuma. Bukan li abihima, li jaddihima, bukan. Lahuma. Wa kana abuhuma ay jadduhuma sabi' min jihatil um salihah. Jadi bisa maluncat lah. Jadi balum ada pang anaknya lagi jar nang alim nih. Kalu ai kena cucu. Cucunya bungul barataan kalu buyut. Buyutnya bungul kalu intah. Intahnya bungul kalu cicit. Cicitnya bungul kalu cuit. Cuitnya bungul kalu gamit. Gamitnya bungul jua kalu anak si gamit. Matinya manakib dan wasiat daripada guru-guru itu semuanya kepada muridnya sebagaimana Allah berwasiat kepada semua hambanya. Walaqad wassayna alladzina utul kitab min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Semua guru-guru itu mewasiati murid-muridnya takwa kepada Allah. Sebab itu jima'ul khair kullih fid darain. Peti yang mengumpul semua kebahagiaan dunia akhirat adalah takwa. Pertama, menjauhi syirik. Dua syiriknya, zahir dan batin. Yang kedua, maninggalakan nang dilarang, zahir batin, serta mangarja nang disuruh, zahir batin. Yang ketiga, paling puncak, maninggalakan sesuatu yang membembangkan seseorang daripada maingat Allah. Maka tingkatan takwa nang tiga ini harus batertib. Dari pertama tadi, naik kepada kedua, naik kepada nang ketiga, kada bisa terluncat. Maingatakan Tuhan terus, tapi masih haja mangarja nang dilarang, masih haja tatinggal nang disuruh, masih haja lagi ria, kada ikhlas. Itu namanya hanya hayalan balaka. Takwa itu takwa hayalan. Nang sebenarnya takwa itu besusun. Pertama, menjauhkan diri dari dua macam syirik, khafi dan jali. Naik kepada derajat yang kedua, maninggalakan nang dilarang zahir batin, serta mangarja nang disuruh zahir batin. Naik kepada derajat yang puncak, yaitu meninggalakan sesuatu yang membimbangkan daripada mengingat Allah. Ada kalu urang nang kaya itu dah. Nang datunya bahari jar godang duit. Anak sidin samunyaannya bah mawaris habis. Kadada nang sugihnya, padahal abahnya bilang semartapuraan ampun tanah sidin. Sakali bah mati sidin, tajual barataan tanah nitu. Susah. Cucunya labih susah lagi, buyutnya susah lagi, intah lalu sugih pulang banyak bisi intan. Sakarna si intah ni mandangar riwayat datunya bahari, parak banar lawan Guru Kasyful Anwar, mangaji lawan Guru Kasyful Anwar, minta amalan lawan Guru Kasyful Anwar, maasi manurut lawan fatwa Guru Kasyful Anwar, lalu inya mancari guru supaya takwa jua. Dapatnya gurunya, diamalakannya ilmu takwa tadi, maka seakan-akan inya tu khalifah bagi datu nang panyugihnya bahari itu. Dasar turunan urang sugih jar. Ada aja nang manyambung pulang. Itu kisah sugih dah. Nang dahulu tadi kisah alim. Riwayat datu kita Kalampayan, alim beliau ini. Jadi setiap anak cucunya nang bujur-bujur tahu riwayat datunya alim, insya Allah inya mengorbankan harta dan jiwa dan tanaganya untuk mencapai ilmu, karena inya turunan orang alim. Jangan sampai turunan Kalampayan bungul alias jahil karena putus hubungan inya dengan datunya. Datunya alim, inya kada. Jangan mangaku turunan Kalampayan, bari supan aja. Innahu amalun ghairu salih, innahu laisa min ahli. Kemudian Datu Kalampayan itu alim lagi zahid. Pertama, arti zuhud menurut imam daripada tasawuf Junaidul Baghdadi, tidak merasa mempunyai milik. Semua dunia yang ada di tangannya dianggapnya adalah milik Allah. Itu pertama dulu, zuhud. Yang kedua, kada mencari nang kadada dan membagi-bagi nang ada. Kada mencari nang kadada karena siqah, tawakal kepada Allah. Membagi nang ada karena percaya atas balasan Allah. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin. Dan percaya lagi bahwasanya di dalam membagi-bagi nang ada, di situ tambahan nang berganda-ganda. Wa yurbis sadaqah.